venga, vamos, sí. Arman, es un transfer. Bueno, yo llevo 3 sobres seguidos que me toquen monedas, Arman. No, tiene un poquito de ser un buen portero, pero no tengo la alemana ni pienso tener la alemana, ¿sabes? Vamos a por otro, vamos por otro, vamos por otro, vamos por otro, vamos por otro. 925 mil monedas, bajan ya, vamos. Fernando Torres, me lo quedo. No me había acordado de él, pero para mí en este juego ha mejorado muchísimo para mí. Me encanta este juego, es rápido, aunque para mí 79 de ritmo, van comparado a la realidad, es Benfica, ¿sabes? Pues, para mí corre más. Y la verdad es que es un juego de falta un poquito de agilidad a lo mejor, pero está bien, está bien. Y, uy, Belarabi, madre mía, qué pinta de jugador, Nunca la había visto que los juegos no con un sobre ni nada. Qué pinta de jugador alemán. Me lo voy a guardar, Me he enamorado a primera vista. Mira, Juan. A lo mejor vale algo el Mystery, ¿no? Curación. Venga, vamos. Bueno, ya nos ha tocado Marcelo, nos ha tocado Handmano y nos ha tocado Mercio. Y nada más por el momento. Y uy, Team Cruel es... Mierda, tío. Eso es un mierda. Qué sida, tío. Es Cíbola, loco. Si te llevo la mezclada del Cíbola, tío. Arquitecto. Mira, qué pasión mierda de curso. Vamos, venga, vamos. A ver qué toca, vamos, joder, tío, venga, algo pepino, tío. ¡Y Dante, qué mierda, tío! Estaba pensando en la lava, tío. Estaba pensando en la lava y este no vale una puta mierda, tío. Qué puta vergüenza de jugador, tío. Qué asco, tío. Pensé en la lava por la cara. Si no vale ni 800 monedas, pero... Vamos con el siguiente, vamos con el siguiente. ¿Quién es el siguiente? ¿Quién es? Rafael. Asco. Mi 330. Qué puta mierda, tío, pero... Joder, qué amado más gratuito, loco. Bueno, también estoy retrasado y pienso en Dante, ¿sabes? Venga, vamos. Sí. Joder, Albiol, Vermaelen, dos centrales cachas. Vermaelen que todavía no debutó con el Barça, tío. Va a debutar la próxima temporada, ¿no? Y se me guarda que yo por acá. Vamos, venga, vamos. Sí. Joder, tío. Oye, está con el cassette, 80. Es up, si no me equivoco. 80, es que no me suena para el cassette 80. SD, MCO. Bueno, venga, Marcelo y Handanovic y casi amado de lava. Es que se parecen, tío, entonces... Los puntitos altos, qué puta mierda, tío. Repetido la equipación del Manchester. Los dos holandeses del PSV son difíciles, A ver, voy a mirar el móvil un momento. A ver, Richards y Arnautovic.
Bueno, voy a empezar a guardar todo del club y después vender todo lo que no necesite. Esperen un momento. Vale, venga, vamos a continuar. Pasando. Es que este tío se me da mucha gracia, tío. No sé por qué no recuerdo sin tan loco. Vamos al lava, me lo das al lava, me lo das tú, me lo das tú, me lo das al lava, me lo das. Joder, tío, pero qué amado, es que se están haciendo los amados. No, de verdad, tío, sé. Qué amado, tío. Vamos, venga, vamos. Vamos. Y... joder, tío. Nada, ¿este quién es, tío? Fichaje seguro. No valga nada, pero... tiene una pinta, Y más con Marin, Anderlecht, que más acabó de ser, tío. Pero sí es bueno, para mí en el Sevilla era muy bueno y no sé qué le pasa. ¿Salto? Patricia Ebra, bueno. No, venga, vamos. ¿Salto? Rosicky. ¿En serio, Rosicky? Oye, pero... no tan mal Rosicky tampoco. ¿Ese quién es? Ah, Barry. ¿Qué cojo? Mira, 1000 monedas. Vamos a estarlo. ¡Ah! Cojo. ¿Qué quieres? Mea. El ex equipo de Jonathan Viera. Vamos. ¿Lo haces tú? Emmanuel de Bayor. Quiche, una cocina se me sale repetida. Una cocina repetida. A ver si quedan 17 minutos todavía. Esto no va por nada. Marcelo lo vendo después. Es que a Merte lo quiero vender ahora porque no baje de precio, ¿no? No sería un desperdicio. No, este lo voy a dejar, vamos a estar. Rodríguez. Venga, vamos. Yo siento que todavía queda mucho para competir, queda mucho. Pero este lo voy a saltar. La zorra. Si repetido, o sí. Qué grande. Te lo dejo. Mira, voy a hacer de una cosa. Voy a dejar uno, saltar uno, voy a dejar uno, saltar. Venga, vamos. ¿Quién me da? ¡Otro Handanovic! Y Caballe. Para mis preferidos también. Vale, me tengo muchos Handanovic, ya veo yo. Pero Handanovic que es sapo o algo, creo yo. Tendría que saltar este porque no antes lo he dejado. Vale, nada, este lo dejo ahora al siguiente. Y vamos a hacer esta correlativa. Come on. Vamos a pasar. Joder. Y un sobre. Gratuito. Vamos a abrir el sobre gratuito este, a ver. Bueno, puro sido. Vamos a abrir 7500 ahora. Este salta porque antes estamos haciendo relativa. Puro sida, tío. Bueno, Marcelo y Handanovic. Que Handanovic es up. Y vale 7000 o 8000 así. A ver. Ay, mierda, que dice ese tonto, tío. Santo. Es del Inter.
sacaron Perseo, pero... Mierda, mochila correlativa ya otra vez. Bueno, vamos a dejar estos dos ahora, los seguidos. Hazard me lo da. Hazard me lo da. Me lo da Hazard. Lennon Transfer. Lennon Transfer. Tienen llevado a gastar su vida en el Tottenham y se fue a Liverpool. Tengo que dejar otro más y después terminé con la combinación. Griezmann, Antoine. Que está. Pierdo las esperanzas, tío, por favor. El salto. Tim Howard. ¿Lo salto? El repetido. ¿Cómo sabe quién es? Otra vez oscilo, tío. Otra vez vamos a ver si lo dejamos. Vamos, venga, vamos, joder, vamos. Y... Joder, Bruno, ¿quién es este, tío? ¿Pero quién eres tú, loco? ¿Quién eres tú, tío? Amigo. Lo dejo los saltos. Lo dejo de igual, no me acordaba. Maxi... Somovic, ¿quién es este de la derecha? Todo bien, venga, vamos, seguimos al próximo salto. ¿Nosotros? Leandro Castán. Qué mierda de tío, Dios. Ya las monedas están bajando ya. Morning. Vamos, venga, vamos, joder. Venga ya, tío, qué mierda, loco. Me tiene que tocar algo ya, hombre. Esto ha sido Merten y dos Andorov y un mierda Marcelo, ¿sabes? Me queda mucho. Tengo esperanza, va a salir algo. Va a salir algo. Vamos, venga, vamos, a la verdad. ¿Me lo va a dar? Me va a dar del Sibola, lo que me va a dar este tío. Me va a contagiar el Sibola. Vamos. Sí, va, lo salto. Sí. Qué mierda, tío. Sibola puro, loco. Sibola. Mezcla de sida y ébola. Sibola, tío. Pero qué mierda. Te ganaría la malaria y todo de la Siba malabo. Joder, tío. Qué asco de todo, tío. Vamos, hombre, dame algo ya. Vamos, hasta. Tengo confianza en ti. Tengo confianza en ti. Adrián Ramos. Cojo forever, tío. ¿Pero qué haces, tío? ¿Qué es esto, tío? Vamos, hasta. Yo tengo confianza en ti que me vas a dar a yo a un tío, no, tío. Tenía confianza en algo más. Algo más top, ¿sabes? Tío, que hablo sobre todo si me sale algo mejor, tío, pero qué asco. Venga, Hazard. Joder, con Dios, loco, que no lo quiero. ¿Quién se ha remetido el balón de mierda este? Vamos, vamos, vamos. Vamos. Lo salto. Cazorla, tío, que no vale una puta mierda, tío. ¿Pero qué me estás dando, tío? Listo. Me había asustado. Me quería ver acá y todo. No sé, no me dólares transferibles por si las no. Ya está partido. Vamos, vamos, me lo vas a dar. Me lo vas a dar. Me lo vas a dar.
Y una mierda me dio. Lo que me dio una mierda, tío. Vamos, tío, vamos. Dios. Un repetido y tiene que ser un cojo. Joder. Cojo forever. Cojo forever, vamos, pipa, dámelo. Joder, tío, pero que no me deja Pacini, tío. Lo mejor es el sobre, tío, te lo juro. Que me toque el mierdi sobre este. Mira, no me toca un oro único, ¿sabes? Que no me toca ni los de premium, loco. Me tiene que tocar un oro único y los regalo, tío. Los de regalo, pero qué asco, tío. Pero si esto que es. Un puto is. 1.500.000 monedas. Puto is. 200.000 monedas es lo único. Por favor, pero ¿quién es este? Casca, ¿eh? 1.000 monedas de mierda. Que no me hacen falta 1.000 monedas. Un puto millón, tío. Pero qué asco, tío. Por el culo. Salto. ¿Y quién está? Seguro que está Leandro Gastán, claro que sí, coño. No puede ser ni Company ni nada. Tiene que ser Leandro Gastán, tío, que vale 950, tío. De Rossi, medio 84 de Rossi, tío. Pero esto que es, tío, me está vacilando ya el juego, loco. El juego me está troleando de una manera que lo flipas, tío. Y se buguea, tío. Y se buguea, como si no. Joder, tío. ¿Pero qué pasó? Se bugueó, tío, que se bugueó. Joder, ahora me he enseñado el puto juego, tío, se ha bugueado. Ah, no, mierda, le voy a salir. Pedazo gilipollas, tío. Todo retraso, tío. Muy retraso soy, tío. Adelante otra vez, más. Pues bueno, chicos, ve que esto es una puta mierda que no me está tomando nada y quedan 700.000 monedas nada más. Marcelo, que vale 17. Es lo mejor, creo. Bueno, y aquel que vale 90, 80, lo que quiera valer. Los hermanos vi que vale 7.000 cada uno. No voy a recuperar ni 30, ¿sabes? Bueno, sí, 30 sí. Voy a recuperar 100 o algo así, nada más. Pero bueno, así es los Paco Pérez, ¿no? Te la juegas play. Y la suerte, venga, ponte ya, ponte ya, ponte ya, ponte ya. Esto es una... Joder. Venga, vale, cambiándonos. Vale, vamos. Hombre, que sería muy bugueado que me hayan dado 7 millones de monedas. Sería la polla, ¿eh? Y eso ya me estoy subiendo muy yo ya y tengo que bajar el juego. 22 minutos. Y he abierto 300.000 monedas. Ay. Tío, los dos sí fueron para que me ilusionara tanto con los sobres que ahora me están dando una puta mierda a los saltos y a ver qué toca. Tulalan, yo como tío, Tulalan, pero tío, dame algo decente, tío, los amamos, ¿sabes? No dejes sobrio.
me dejan vegetariano también un Falcao, un Percy, ¿sabes? Yo Betty, tío, yo Betty. ¿Betty? Bueno, yo Betty bueno, ¿Qué salto otra vez? Cardoso, tío, pero que falló contra España en penalti, tío, pero si esto es un cojo, loco. Vamos a dejar uno, Sí, bola puro, tío, pero... Vende, que corre más que Cristiano Ronaldo, tío. Corre más que Cristiano Ronaldo, tío, pero... Berrati, cojo más. Vamos a saltarlo. Lo salto y me sale Jesús Gámez, que no está jugando, tío, que está todo el día desconvocado. Madre mía. Vamos a dejar este, ¿no? No sé dónde vivo yo, gilipollas. Mira, Manola. ¿Qué se apoya los momentos? Lo salto. Sócrates, tío, no puede ser Huber, tiene que ser Sócrates. O sea, no voy a mirar. Elías. En serio, Elías. No, no voy a mirar eso tampoco. Algo, joder, tío, pero qué cojones. Dame algo ya, tío. Puta mala suerte, ¿no? Joder. Nada, no miro eso tampoco. Insigne. Yo no sé ni qué estoy haciendo ya, Insigne, tío, Insigne. Insigne, en serio, Insigne. Tío, dame... Ay, me tocó Dios Costa. ¿Quién coño más? Sánchez, ¿quién coño, tío? Esto, 2 Aubameyang sí, pero tío, mi suerte, ¿dónde está? Ya fumo. Vamos a saltar otro. ¿Vamos a saltarlo? ¿Saltamos? Hostia, este porro, Bueno, pues algo. No lo puedo vender porque me voy a quedar sin dinero. Vamos, lo miro. Se me vendió aquí. Julio César, tío. Pero que se me vendió. Se me vendió Insigne. Cuando tenemos más sobres, ¿no? Seguro que se me vendió Insigne. Insigne por la cara verde. Vamos a 50. Nada. Voy a poner este por 150, ¿no? Bueno, tenemos un par de sobres más. Pero espero ahora ya que se me fue Mertel vendido, que esa es la mala suerte del bueno. Esta es la mala suerte de Mertel. Y me toca Keuke. Encima que corre 72, el negro que corre poco. ¿Por qué? ¿Quién me va a sacar? Me da Cabella. Claro, pero cuando ya se fue listo. No me entiendo. Pero no vamos a saltar los puentes. Vamos a saltarlos. ¿Lo salto que toca? Castael repetido, Jorginho y Cojos Forever. ¿Salto otro?
¿Lo salto? Yo. Pero no la pienso este tío, ¿eh? Vamos a dejar sin mirar, venga, no voy a mirar. Porque yo no te creo que me va a tocar Hazard, te va a tocar Hazard, te lo digo yo. Pero no es Hazard, es Maguidi. ¿Será que se vale algo? Perdón. ¿Qué me estás pensando? A ver, no me estás diciendo. La gente está muy loca. ¿No falta otro? Joder, el nombre del diablo se había quedado. ¿Y qué toca el Luis Adriano? Pero tú quién eres, Luis Adriano, ¿tú quién eres, tío? Tío, dame al menos únicos, tío, joder. Que el descarte valga algo más, ¿eh? ¿Me salto? Debuchy, tío, que vale descarte, creo. Bueno, pues no vale descarte, tío. Vamos a olvidarlo, vale, listo, más tarde. ¿Me salto? ¿Quién es este tipo? ¿Quién es Carlitos? Dice, ¿pero qué nombre es ese? Cómprate un nombre, tío. O que te llamen, te pongan Carlos en la carta, al menos. Newton. Se va a poner la ley de la gravedad. Kurosawa, me doy por vencido. No me va a tocar nada. Ya que no me está tocando nada, al menos me toca un CR7 en el último sobre todo épico, tío. O bueno, ya te lo aceptaría, joder. Pero es que ni CR7 ni mierda, tío, que el estadio de las artes es lo mejor que hay en el sobre, tío. Mertens el cojo, tío. No puede ser Mertens y... Mertens el cojo, tío. Tomar por culo, tío. Joder. Nada, no miro. Willy Caballero y Traoré. Otra vez Traoré. Pero... Ayer me tocó el Traoré. Que los flipas, tío. ¿Salto? Y dos, hombre. Dos, coño. No puede ser uno. Tiene que ser dos platas en el mismo toque. Hoy la toalla, ¿cómo cuesta este plata? Joder, ¿cómo puede costar tanto? Dudo que baje de precio del día después. No sé. Estas 600 mil monedas que hay. Y ahí tiene que tocar un CR7 seguro. ¡Piqué, tío! ¡Piqué! No puede ser Sergio Ramos ni nadie. Se tiene que ser Piqué, tío. Bueno, de nuevo ya tengo que centrar para la española. Qué asco, Eric Lamela, no, hace un par de semanas no, tiene que ser ahora, cuando estaba ahí, no, sí, es que me traba, se me lengua la traba y se me traba la lengua y todo, se me traba aquí. Venga, lo voy a saltar ahora. Garay. Vas bien con tu 52 de ritmo. Vas muy bien. ¿Te salto? 2000 monedas lo mejor menos. Qué vergüenza, qué vergüenza. Gundogan, tío, Gundogan, no, qué amago, tío, pero no gratuito.
Blin. Viavi. Que no me toca nada, tío. Rakitic.